Horas madihamu amanami, dohot inanami, nang soni hahanggi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupay masih di program Sulu-Sulu Duhatam. Imana penatuban nila baga penginjilan JLFI, manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalugyot patariason hatani di batatu hamu. Alani, jumolo meta martangiang. Mauli ata madiho ada di batanami di bata jahuba. Siala di basan-basan yali amang, tumbuh di bihami begi hatami. Huboto jale tunghu hapersihami. Ia hatami, hati kosan, hati goran, jale gok huasom doe. Sudah mana persih teman jalo hatami, tung taruli do pasum. Atong ali amang, hatahom mahatami. Pakulingi mahami. Asa hubege, upeo. Jala hula kami. Aido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangi yang hamil tuho. Amin. Ia hatan batas bigot terbisa tekion imana ninet sian Efesus 5 ayat 8. Song maridok disi. Aina hulum doha munajolo. Alai tiur do anggon waing di bagasat Tuhani. Marparange mahamu. Songon akka anak hati uron. Songon ima sahatna. Teman dari ngata ima parange anak hati uron. Parange anak hati uron. Parange imalapatan na pangalaho parniulaan. Tung di halom debatado asa sudih kita na persietu Jesusi marparangehon ima parange songon parange ni anak hati uron. Ada orang seperti itu Yesus di guari do jolmai na mangulu di bagasan hahulumon manang akanak hahulumon. Tadab jale takas do taboto. Yang go pangalahon ni aka anak hahulumon ima permainanon. Aka ragam ni harorangon. Pakatayon na perorang, pikiran na perorang, nang pangalahon na pe toktong rorang. Pangahaution hata baraksi dohot akan sepat do petahe. Alanido dang tarbain akka anak hagula puni marparbuehon parange hati uron. Alai dong persea jolmai dong di jalo Yesus gabe Tuhan jala sipalua di ngoluna. Gabe di guari debatadoi jala di zakon anak hati uron. Anak hati uron ima nang majali Jesusi gabe si panundang bolon de rohana. Jesusi gabe Tuhan jala si palua de rohana. Maringanan jala gabe ale-alena rodi saliling nililing na. Laos ido alana hagugon ni Jesusi marhitetot di berbadia gabe boy jol mana persiai mangulahon holong ima holong naung tajalo si Jesusi. Laos marhite ido boy hita maka holongin wangatta songon hinalomohon ni Tuhani. Damang dahinang ikon nal tadap manang takas tapatudu di ngolutta ima holong nang tajalo siat Tuhani. Asa marhite pagkatayot tape pikirat tape pangalahot tape buy di jaha di bereng di bege nang dihilala akadongatan humaliang nape nang mangula do holong ni Tuhan Yesusi di bagasan hita. Asa marsangap debata marhite parniulata. Songon hinalamohon ni ibana di saluhut na hita aka anak hati uron. Atong partuktuha do hape halak na madok nang anak ni debata na sida yang godang marparangehon parange
anak hatiuron. Alai pasu-pasu do HP tuduanga jolma jala hasangapon di debata. Ima akka halak naung marparangehon anak hatiuron. Atong damandainang hita nang prosetu Jesusi marsigor-gor mahita marparange anak hatiuron. Jadi menurut ngarong dapat dihita damandainang na horak prosedu betu Jesusi sonari pe jalo ma Jesusi gabe Tuhan jadi sipalua di ngolum. Jala unang be gabe anak haholomon na mangulu di bagasan haholomon. Ayanggo anak haholomon laos ido tohapna mate di bagasan haholomon. Mal solo majalo Jesusi gabe Tuhan jala si panudang bulon di rohana. Alai sude hita naolo persietu Jesusi na majalo ibana gabe Tuhan jala si palua huhut panudang bulon mian di rohana. Laos disapa do tu ibana hanguluan saliling ni lilingna. Amin. Martang yang mahita. Mauliata madiho ali di bata nami di bata Jehuba. Sila nong sikop hubagi hami hatami. Huboto hami diwali amang iya dung gabe jol mana persia hape hami. Tung dihal gioton rohamdo asa parange nami. Parange anak hatiuron. Asa gabe pasu-pasu ngulu nami tudungan nami. Jala tau hasangapon dohot hamuliaon di kuarmu. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang jala madok moliati hami tuho. Amin. Moliati madihamu namang dainang siala nang sikop di bihamuna tani tuhata nang hutarisuk kami. Tuhan Yesus mama semasui ta saluhutna. Sape tuna pajupai tamu se di minggu nanang ro.